par me sì che... Quindi quanti? Sgambetto, due sgambetti. A te vedi? Bravo. Dai, Petre! Dai, dai! Faccio flash? Ma non c'è la diretta, Vito. Massimo. Vai. No se ciapa. Dai, dai, dai! Su! Parla prima. Bravo. Bellissimo passaggio, bravi. Dai, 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 dai! Dai, pedala! Fermalo, fermalo! Sì. Dai, ragazzi! Dai, Tosi, dai! Al momento no. Dai! Adesso sono 2 a 1. Su, su! Bravo, Lucio. Oh! Su, su, dai! Dai, dai! Dai, ragazzi! Dai, Kevin, dai, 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 dai! Dai, Kevin! Bravo! Dai! Facci due, Leo. Vai, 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 vai! Dai! Uno, uno, basta uno. Dai! Bravo, dai! Go, go, go! Dai, Leo! Vai, Leo! Bravi, bravi, dai, dai, su, su. No. Dai, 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 dai! Dai! Dai, tira. Primo tempo, fine primo tempo.